Дорооболоруҥ, убаастабыллаах Ньурбачаан нэһилиэгин олохтоохторо! Алаас сыһыы аайы хороҕор муостаах хойдубут, сыспай сиэллээх сиэлбит, киэҥ нэлэмэн хонуулардаах, баай байанайдаах халыҥ тыа ойуурдардаах, көмүс хатырыктаах күргүөмүнэн үөскээбит, күлүмүрдэс ыраас уулаах Хотун эбэ саалыгар ууһаан-тэнийэн олорор, үүнэр-сайдар ыччаттардаах, үлэһит дьоһун дьоннордоох Ньурбачаан нэһилиэгин дьонугар саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлэн иһэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Саҥа 2021 сылга эһиэхэ барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, дьолу уонна сайдыыны, ыраас тапталы, иллээх, эйэлээх олоҕу, туруоруммут сыалгытын ситиһэргитигэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Саҥа дьылга эһиэхэ этэҥҥэ буолууну, табыллыы, ситиһии, үөрүү-көтүү тосхойдун, баҕа санааҕыт барыта туоллун, бырааһынньык долгутуулаах түгэнэ өссө уһуннук салҕана турдун! Күндү доҕоттор, ыраас санаа ыксалаһан, үтүө санаа үөрдүһэн, кэрэ санаа кэккэлэһэн, уйгулаах олохтонуҥ. 2021 сылга бары тутуспутунан түмсүүлээхтик, таһаарыылаахтык үлэлээн үөрэниҥ, кэскилгитин уһансыҥ! Кыайыылаах-хотуулаах буолуҥ, инники күөҥҥэ сылдьыҥ! Дьол-соргу аргыстанын, үөрүү-көтүү үктэллэнин, чэгиэн-чэбдик, чөл доруобуйаланын диэн мин Тымныы Кыһын оҕонньор алгыспын тиэрдэбин! Күндү доҕотторум, саҥа сылга эһиэхэ бар дьоммор үлэҕэ, үөрэххэ, дьиэҕэ-уокка үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, санаабыккыт салалла турдун, толкуйдаабыккыт тобулла турдун, төрөөбүт төрүт дойдубут туругура сайдарыгар барыбыт ситиһиитэ буоларын туһугар биир тэҥ дьиэ кэргэн кэриэтэ үлэлиэххэйиҥ, хамсыаххайыҥ. Баҕарбыт баҕа санааларгыт байҕал эбэ кэриэтэ барҕаран, тобус-толору туоллун, ыарыы ыалласпатын, кырдьыы кыттыспатын.